Je vous écris d'un pays autrefois clair. Je vous écris du pays du manteau et de l'ombre. La mort a pris les uns. La prison, l'exil, la faim, la misère a pris les autres. L'abject nous a traversés. J'ai entendu notre chant comme une dérision, comme un spasme. Dans la peine trop grande, il n'a pu être proféré. Certains se manifestent dans les glapissements, d'autres dans le cri du poignardé, mais nous ne nous sommes pas reconnus dans le silence. Nous ne nous sommes pas reconnus dans les hurlements. Pareils à des nuages, nous passons, bourrés des vaines puissances de la douleur. Nous nous sommes regardés dans le miroir de la mort. Nous nous sommes regardés dans le miroir du sang qui coule, de l'élan décapité, dans le miroir charbonneux des avanies. Nous sommes retournés aux sources glauques. Je vous écris des pays de l'atroce, de la cité du temps interrompu. La catastrophe lente ne s'achève pas. Notre vie s'amenuise et nous attendons, enfermés, dans l'enceinte du froid. La meute aux grands aboiements s'est répandue. Des triangles d'oiseaux rigides parcourent le ciel à grand bruit. Parfois, nos maisons à étages de poussière à la rue se déversent. Nous sommes restés assis sur la margelle du puits abandonné. Tout avait couleur de ferraille et de poutres enfumées, couleur de fatigue profonde. Nous nous sommes regardés en silence. Nous nous sommes regardés avec le sérieux précoce des enfants aveugles. Voici qu'est venue l'époque dure, plus dure que la dure condition de l'homme. Année maudite, année nausée, année comme un mur devant la race des hommes, année qui sera bientôt toute notre vie, année que nous annonnons sans fin, compagnons de la cendre des débris calcinés, poursuivis de plis, poursuivis de plaies. S'échappera-t-on jamais de toi? Lugubre, lugubre moi, tache noire sur les vivants, flaque noire sur les vivants, lugubre et pas fini. Hiver, barrage, avenue de tombeaux, froid en forme de feu, en forme de plaine, dans la souffrance, où il ne peut y avoir d'abandon. J'entendis des paroles dans le noir. Elles disaient ces paroles dans l'ombre obscure. Elles disaient toutes avec confusion « Malheur, malheur !» et ne cessaient pas, criant toujours « Malheur, malheur !» Alors éclata une voix comme on n'en connaissait pas, et les fleurs de la vie se mirent à puer. Et le soleil n'était plus qu'un souvenir, et les hommes, perdant la foi, se taisaient d'un silence tombal qui vous prend le souffle. Je ferai de leur maison des lieux de décombre, dit la voix. Je ferai de leur famille des hordes terrifiées. Je ferai planer la mort et malheur à qui se trouvera sous ses ailes. Je culbuterai leurs dieux d'une monstrueuse culbute, et dans ces débris éparpillés, ils trouveront des dieux qu'ils ne connaissaient pas et dont la perte les fera souffrir encore davantage. Je traverse, je trompe, je fais rétrograder la marche des vivants. Je plie, j'obstrue, je lynche le vieillard, je dégrade, je romps, m'écoutant. Le fils arrache les testicules du père, je renverse, je démets, je n'ai pas de nom. Mon nom est de gaspiller les noms, je disloque, je ruine. La tête dans ces tarots, mes chiens dévorent la cartomancienne. Dès ce moment, la mort et ses fauchées furent grandes. Des trous énormes se formaient d'un coup, comme des collines retournées. Les maisons, comme perdant poids, étaient soufflées. Et leurs habitants, qu'en dire? Pour eux, la plaie d'être homme se fermait. La haine prenait une allure sanitaire. La vieillesse faisait rire et l'enfant fut poussé à mordre. Le monde était tout drapeau. Comme la mer ne se fatigue pas de heurter le rivage d'inutiles vagues, ainsi cette grande lutte poussait toujours en avant de nouveaux rangs. Avance trépidante qui n'avançait à rien. Retraites éberluées qui finissaient devant le vide. La force était partout, mais la détresse vissait dedans. Comme une brute qui arrache pansement et chair et drain à la fois, il fallait recommencer à souffrir sans espoir. Personne, aucun peuple ne pouvait divorcer d'avec le malheur, et l'attente reprenait comme une vie de taupe. En vain on grattait à la porte de demain, et le présent hurlait. Il fit froid cette année, il fit froid pour tous. Ce fut le premier hiver total.
Le dominateur cherche une nouvelle ascension-puissance, prélude de nouveaux bannissements, de nouveaux carnages. Sa machine à nouveau s'ébranle, et le monde, comme une étoffe, gémit. Dedans, c'est la fumée, dehors, c'est la fureur. Ici, le sable est si chaud qu'il fait éclater la peau des hommes. Là, si dense est la boue qu'elle englue les canons, les hommes, les chevaux, dans un écœurant et gigantesque empêtrement. Ailleurs, le froid glace l'œil dans l'orbite comme une bille. Les armes, l'acier collent aux doigts, martyrisent l'homme longuement, comme une grenouille sous un savant penché, bistouri à la main. On embauche les flammes pour la destruction des édifices, on embauche la bassesse humaine pour la destruction des fiertés. On embauche la bêtise et la veulerie dans une immense et composite mécanique. Il faut un permis pour recevoir une bouchée de pain devenu terreux. Une pomme trouvée dans la terre est plus entourée qu'un proche parent. Et la mort, avec simplicité, vient au bout comme une étoffe fatiguée qu'on découd. Pauvre pays, comment a-t-on pu t'aimer ainsi? Et voici qu'est venue l'époque du bafouement. Les pensées, les propos sont mitraillés. L'air même est devenu policier. Beaucoup regardent leur nez, leur nom avec inquiétude, cherchent dans leur tréfonds les tendances d'une race honnie. Le souffle lui-même est sourd et angoissé, court et hypocrite. On a cousu nos frères dans des peaux de porc et on nous les a renvoyés pour demeurer avec nous. Oh étranglement, jusqu'où tomberas-tu? Jusqu'où fléchiras-tu, peuple méconnaissable? Et sur les siens, le dominateur s'arc-boute, réclamant toujours plus de bras, plus de sueur, plus de sang. Et l'humanité nombreuse, quoique moins que les rats, est là qui se présente, imposante réserve. Troupes fraîches, sang nouveau. Entre des haies de drapeaux, entre des haines de drapeaux, la voilà qui défile vers le prochain pourrissoir. L'humanité, tout en faisant ses comptes, ses statistiques prometteuses, entre méthodiquement dans le charnier. Champ de batailles épars dans le continent, épars les hommes, épars les eaux, culbuter les machines, le blessé entre les lignes dans un trou de boue, le blessé, le vent porte son cri lugubre, obstiné. Des yeux de soldats morts ne s'égarent plus dans le spectacle multiforme du monde. Les têtes qui s'étaient laissées chavirer par les rêves gisent maintenant comme des cailloux. Et c'était la paix assurément, un jour, bientôt, la paix comme il y en eut déjà des millions, une paix d'hommes, une paix qui n'obturerait rien. Voici que la paix s'avance, semblable à un basset pleurétique. Et voici l'homme plancton, l'homme plus nombreux que jamais, l'homme un instant excédé, qui attend toujours et voudrait un peu de lumière.